أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bilindiğiniz gibi geçen hutbede Tabuk gazvesiyle ilgili konuşuyorduk. Bunun bazı ayrıntılarından bugün de bahsedeceğim. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bu gazveden bahsederken şöyle buyurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedince Ebu Amr Medeni Hacer kabiledendi. Yahudiler ve Hristiyanlarla çok iyi ilişkisi vardı. Onun için zikir etmek ve zikirler çekmek konusunda bayağı tecrübe sahibiydi. Ama aslında Hristiyan değildi. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye vardığında Mekke'ye gitti ama Mekke fethedilince bu İslam aleyhinde yeni bir şey yapmam lazım diye düşündü. Nitekim bir entrika kurmak için Medine yakın Kuba isimli köye de senelerce kaldı ve tipini de değiştirdi. Şeklini ve elbisesini de değiştirdi. Medine geldiğinde insanlar onu pek tanımadılar. Sadece münafıklar onu irtibata olan münafıklar onu tanıdı. O Medine'deki münafıklarla birleşerek şöyle bir öneri getirdi. Ben Şam'a gideyim ve oradaki Hristiyan devletini ve Hristiyan kabilelerini, Arap kabilelerini İslam'a karşı kışkırtayım. Siz burada meşhur ediniz ki bu haber yayını, söylenti yayın ki Şam'dan ordular geliyor, Hristiyan ordular buraya Medine'ye doğru. Eğer ben orada başarırsam Müslümanlarla onlar arasında savaş olur. Ama ben eğer başaramazsam bu söylediğiniz söylentilerden dolayı belki de Müslümanlar gidip oraya saldırırlar ve aralarında savaş çıkar ve her iki şekilde de biz işimizi halletmiş oluruz. Bunu söyledikten sonra Şam'a gitti. Nitekim Medine'deki münafıklar her gün Medine'de böyle söylentiler yaymaya başladı. Yolda falanca kervanla karşılaştık. O diyordu ki Suriye'den bir ordu gelip Medine'ye saldıracak. 2 gün sonra tekrar aynı şey söylüyorlardı. Bu haberler o kadar şiddet şeklini aldı ki, orada yoğunlaştı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusunu alıp bizzat kendisi Şam'a gitmeyi karar verdi. Bu vakit Müslümanlar için çok sıkıntılı bir zamandı. Kıtlık vardı. Geçen sene çok ağır hasat alınmıştı ve bu senede henüz hasat toplanmamıştı. Eylül'ün son günleriydi. Münafıklar biliyordu. Resulullah yola çıkarken biliyorlardı ki bu hepsi
bir yaramazlıktır ve bunun gayesi Suriyeliler saldırmasa Müslümanların saldırsınlar ki böylelikle İslam yok olsun. İşte Mevta Savaşı'nda da böyle bir durumdu. Müslümanlar çok karşı karşıya kaldılar. Çok büyük bir orduydu. Şimdi o münafıklar ikinci bir Mevta'yı da görmek istiyorlardı. Ki bunun içinde onlara göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi savaştı, Gazvada olduğu için o kendisi de şehit olacak haşa. İşte iki de bir münafıklar diyorlardı ki falanca yoldan öğrendik. Suriyeliler saldıracak Hristiyanlar devleti. Diğer taraftan diyorlardı ki bakın bu çok büyük ordu var. Böyle bir orduya karşı çıkmamanız lazım. Ama onlar istiyorlardı ki Müslümanları biz çıkın buradan ama mümkün olduğunca bu propagandaları az gitsin bu giden insanlar. Ordu az kişiden oluşsun. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberlerden dolayı şöyle bir netice vardı ki eğer Romalılarla veya Bizans'la biz geç kalırsak onlarla savaşmaktan o zaman durum daha da kötüleşecektik. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem durumların çok kötü olmasına rağmen kendisi oraya gidip onların bölgesine gidip savaşmaya karar verdi. Hazreti Müslim Maud şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kulağına söylentiler geldi ve o Roma ve Bizans bize saldırmadan bir oraya bu saldırı karşılayalım diye emir etti ve Müslümanlara hazırlanmalarını emretti. Kısacası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem genellikle savaşa giderken yolunu gizli tutardı. Ama bu öyle bu Tebuk savaş öyle bir savaştı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genel olarak yani her tarafa bir duyuru yaptı ve yoldaki durumunun ne kadar kötü olduğunu söyledi. Bununla beraber o Mekke ve diğer kabilelere de ordu yollanması için adımlar gönderdi. Ayrıca eli bol olanlara Allah yolunda harcarsanlar diye telkinde bulundu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı kabilelere orduya katılmalar için mesajın ve elçilerini yolladı. Bir sahabeye Beni Yaslim'e doğru başka birisine Beni Gafar'a gönderdi. Bu vakit Lesiye'de Benu Luays'a gönderdi. Abu Cad Zamri'ye de kendi milletini gönderdi. Bir sahabe de Cühayna kabilesine gönderdi. Nuaym bin Mesud-i Aşca'ya ve bazı diğer de Benu Ka'b ve Benu Amr'e gönderdi. Abbas bin Miktar'e de Benu Sulaym'e doğru gönderdi. Medine'de bu çok bir endişe hakimdi. Çünkü bu düşmanı, bu güçlü düşman herhangi bir vakitte saldırabilirdi. Hatta Buhari'nin bir rivayetine göre Hazreti Ömer diyor ki biz diyorduk ki biz hep aramda konuşurduk ki biz bir Gassani bir kraldan endişeliydik onun saldırmasından. Ve o durumda bizim içimize korku yerleşmişti.
Buna rağmen ashab-ı kiram hazırlandılar ve mali fedakarlıklarda bulundular. Çok iman artıran olaylardır bu. O vakit Medine'de bir kıtlık vardı. Diğer taraftan hasıllar toplanmak üzere meyveler ve ürünleri olgunlaşmak halindeydi ama bunları toplamadan onlar gitmek zorundaydılar. Çok uzun yoldu. Yol da çok sıcak, hava çok sıcaktı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihada çıkmalarını söyleyince bu ihlas ve vefalı insanlar bütün bu hasatlarını ve o olgunlaşmış olan meyvelerini bırakıp yola çıktılar. Bu çok zordu. Kolay bir şey değildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu biliyordu. Nitekim o mali fedakarlıklarda bulunmak için eli bolu olanlara telkinde bulundu. Dedi ki kim bu zorlu günlerde eşya verirse ona cenneti müjdeliyorum buyurdu. Bu vakit ilk malını getiren Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh oldu. O evin her şeysini getirdi. Bu da 4000 dirhem idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Bekir'e şöyle sordu. Evdekileri bir şey bıraktın mı? O dedi ki o ev ehali için Allah ve onun peygamberini bırakıp geldim. Hazreti Ömer böyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sadaka vermeyi emretti. Ben de vardı, mal vardı, para pul vardı. Ben dedim ki ben bugün bunun yarısını götürürsen Ebu Bekir'e inşallah Ebu Bekir'e geçerim. Ben kendi ev eşyamı getirince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evdekileri ne bıraktım? Dedim ya Resulullah ne kadar getirdiysem o kadar onlara bıraktım. Hazreti Ebu Bekir'e baktım o elindeki her şeyi getirmiş. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ebu Bekir sen ne getirdin? Ne bırakıp geldin? O şöyle dedi ben Allah ve peygamberi eve bırakıp geldim. Hazreti Ömer diyor ki ben şöyle dedim. Allah adına yemin olsun ki ben hiçbir zaman onu Ebu Bekir'i geçemem. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh bu olayı şöyle anlatıyor. Bir cihad vaktinde Hazreti Ömer şöyle diyor. Ben düşündüm. Ebu Bekir her zaman beni geçer iyilikte, hayır işlerinde. Bugün ben onu geride bırakacağım. Bunu düşünerek ben evime gittim ve orada malımın yarısını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem getirdim ve ona takdim ettim. O günler İslam için çok zor günlerdi. Ancak buna rağmen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh evinde ne var idiyse hepsini getirdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e takdim etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona ey Ebu Bekir evde ne bıraktın diye sorduğunda o dedi Allah ve peygamberini bırakıp geldim. Hazreti Ömer diyor ki ben çok utandım. Ve ben düşündüm ki ben bütün gücümle Ebu Bekir'i geçirmek istedim ama bugün de ben bunu beceremedim. Hazreti Osman'ın mali fedakarlıkına gelince ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydım. O işte Bizans ordusuyla ilgili mal için, sadaka için teklifte bulunuyordu. Ben ayağa kalktım. Ey Allah'ın Resulü ben 100 deveyi vereceğim. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar sadaka için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem telkinde bulunduğunda dedi ey Allah'ın Resulü 200 deveyi vereceğim. Onların
eşyalarla beraber. Üçüncü kere o kalktı diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 300 deve vereceğim gerekli eşyalarla beraber. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Minberden indi ve dedi ki şöyle dedi, Osman bundan sonra ne yaparsa yapsın o hiç sorumlu tutulmayacak. Hiç sorgulanmayacak. Başka bir rivayete göre Hazreti Abdurrahman bin Samra diyor, Hazreti Osman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 1000 dinar takdim etti. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdurrahman şöyle dedi, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördüm. O onun verdiği o dirhem ve dinarlarını böyle eline alıp diyordu ki bundan sonra Osman ne yaparsa ona hiç zarar gelmeyecek. Başka bir rivayete göre Hazreti Osman bu vakitte 10.000 dinar verdi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman için dua etti. Ey Osman, Allah seni bağışlasın seni. Ey Osman, Allah seni mağfiret eylesin. Sen gizlice yaptığından dolayı ve senin gizli ve açık yaptığın her şeyini affeylesin ve kıyamete kadar ne olacaksa eğer bir hata onu da Allah-u Teala affeylesin. Başka bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua etti. Allah Osman'da razı ol çünkü ben de onda razıyım. İbn-i İshak şöyle diyor. Hazreti Osman bu savaş esnasında hiç kimsenin harcamadığı kadar harcadı. Hazreti Osman'ın bir ticaret karvanı Suriye'den büyük bir kârla geldi. Ve Hazreti Osman ordunun 1/3'inin masraflarını kendi üstlendi. Ve her orduya her ne lazımsa kendi parasından onu karşıladı. 11 dinar harcadı ve bu verdiği atlar ve develer bunun dışındaydı. Bu vakit Hazreti Abdurrahman bin Avf iki buçuk kilogram gümüş verdi. Resulullah dedi ki Osman bin Affan ve Abdurrahman bin Avf yeryüzünde Allah'ın hazineleridir. Ve onlar Allah rızası için harcarlar. Başka bir rivayete göre Abdurrahman bin Avf daha çok vermişti gümüş. Hazreti Abdurrahman bin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve dedi ki Allah Resulü benim 8.000 dirhemim var ve 4.000 ailemi bıraktın. 4.000 sizin içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bereket duası verdi. Allah-u Teala senin bereket versin sana. Allah yoluna harcadığına bereket versin ve ailene verdiğinde bereket versin. Hazreti Asım bir Rabi de
12.600 kilogram hurmayı verdi. Hazret Abbas, Abdul bin Muttalib, Talha bin Ubeydullah, Sad bin Ubada, Muhammed bin Maslama da mallarını getirdiler. Onların da isimleri geçiyor. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam şöyle buyurur. Öyle bir zaman vardı ki insanlar Allah'ın dini için canlarını koyun ve keçiler için feda ediyorlardı. Mallar şöyle dursun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu birden fazla defa keresinde bütün malını, mülkünü harcadı. Hazreti Ömer, Hazreti Osman onlar da kendi gücüne göre harcamalar yaptılar Allah yolunda. Ve herkes kendi gücüne göre bütün ashab-ı kiram kendi mallarını, canlarını Allah'ın dinine harcamaya hazır olurlardı. O şöyle diyor. Allah-u Teala lan tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun buyurmaktadır. Yani siz en sevdiğini Allah yoluna harcamadığınız müddetçe iyilik yapmış sayılamazsınız. İşte iyiliğe varmak için, elde etmek için ashab-ı kiram harcarlardı. Hazreti Müslim şöyle buyuruyor. Hazreti ashab-ı kiram mal, evdeki her şeyi vererek savaş masraflarını, bazen ise bütün taşınmazlıklarına vermek suretiyle bu savaşlara destek oldular. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki bizim ordumuz falanca yolculuğa çıkacak ancak müminlerde hiçbir şey yoktur. Aranızda sevap kazanmak isteyen var mı? Hazreti Osman radıyallahu anh ayağa kalktı. Büyük bir para, yüklü bir para Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce dedi ki Osman cenneti satın aldı. Hazreti Halife Salis yani 3. Halife Hazretleri diyor ki şöyle diyor bir keresinde savaşı hazırlamak için bayağı mal mülk lazımdı ve o günlerde çok zordu. Ve dünya öyledir bazen zorluk günleri olur ve bazen daha insan refah içinde olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın da durumunu ashab-ı kirama söyledi ve onlardan fedakarlık istedi. Bunun neticesinde Hazreti Ebu Bekir bütün malını getirdi. Hazreti Osman Hazreti Ömer Osman'ın yarısını getirdi. Hazreti Osman dedi ki ben 11 kişinin masrafını karşılayacağım. 1000 deve ve 70 at verdi ve bu herkese bütün ashab-ı kiram kendi gücüne göre mali fedakarlıklarda bulundu. Ve Allah diyor ki Allah'ın lütfuyla Cemaat-i Ahmediye'nin üyeleri bu mali fedakarlığın ne manaya geldiğini anlarlar. Ben de onların maddi fedakarlığından bahsederim. Bazı insanlar gerçekten ellerinde ne varsa onu Allah yoluna veriyorlar. Hali vakti yerinde olanlarda Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman gibi insanların ve Ömer gibi insanların örneklerini gözünde bulundurmalar gerekir. Fakir fukara fedakarlıkla bulunur ama Allah'ın lütfuyla çok iyi fedakarlıklarda bulunan işte mali gücü olan insanlar var cemaat içinde elhamdülillah. Ashab-ı kiram elinden geldiğince Allah yoluna verdiler. Fakir ashab-ı kirama kılıçlar, süvariler vesaire verdiler. Ashab-ı kiram ve erkek bayan hepsi bir şeyler verirken onların gözleri yaşardı ki keşke bir de daha çok olsaydı biz verirdik. Ancak münafıklar onların fedakarlıklarını görünce diyorlardı ki bu ne böyle bir avuç
buğday vermekle bunları Bizans'a mı galip gelecekler? Allah Teala diyor ki اَلَّذِينَ يَلْمِزُونَ الْمُتَبِّعُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فِي الصَّدَقَاتِ وَالَّذِينَ لَا يَجِدُونَ إِلَّا جُهْدَهُمْ فَيَسْخَرُونَ مِنْهُمْ سَخِرَ اللّٰهُ مِنْهُمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Müminlerden içtenlikle hayır yapmak isteyenlerde tuhmete bulunanlar ve onlarla dalga geçenler, Allah-u Teala bu dalga, onlarla dalga geçip bu dalga geçenlerle onlara ceza verecektir. Hatta Ebu Vakil de çok çalışıp da mali fedakarlıkta bulunuyordu. Bütün gece mesela bir kuyudan su çekti ve çok az bir şey kazandı. Onu yarısını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Yarısını da ailesine bıraktı. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde çanda için işte mali fedakarlık için teşvikte bulundu. Bir sahabi bütün gece su çıkardı kuyundan. Ona çok az bir 3-4 rupi bir para diyelim verildi. Ve o yarısını Resulullah verdi, yarısını ailesine. Ve o zaman münafıklar onlarla dalga geçiyorlardı. O zaman ki bunlar mı Bizans'a galip gelecekler bu kadar az fedakarlıkla da bulunarak. Çünkü o zaman ki Bizans'ın gücü bugünkü İngilizlerin gücü gibi değil. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu öğrenince şöyle dedi. Bunlar ne biliyorlar ki Allah'ın indinde bu fedakarlığın Allah'ın indindeki değeri nedir? Bunu bunlar nereden bilecekler? İşte o yardımıyla, o ufak tefek yardımlarıyla Allah-u Teala Kayser ve Kisra her ikisini yenilgiye uğrattı. Bir sahabinin ile ilgili şöyle anlatılır. Her sahabi yarışmaktaydı böyle bir şeylerle katkıda bulunayım diye. Zenginler veriyordu ama fakirler de gidip ayrıca çalışıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getiriyordu. Hatta Urba bin Zeyd radıyallahu ta'ala anlatılır ki o Allah-u Teala'nın ilginç bir yol buldu. O herkesin yolundan çok farklı bir yoldu. Çok fakir bir insandı. Elinde hiçbir şey yoktu. Ve cihada da katlamazdı. Nitekim o bir gece namaza kalktı ve şöyle yalvardı. Ey Allah, sen cihad için emrettin. Onun için teşvikte bulundun. Ancak bende hiçbir şey yok. Ve senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında da o kadar eşya yok. Gidip savaşmak için, vermek için bir şey yok. Ve senin peygamberin peygamberin bizim cihada katılmak istiyor. Benim savaşma gücüm yok. Ben eğer bir Müslümanla bana bir şey yaptıysa ben işte onu benim izzetime ve birisi bir şey yaptıysa ben onu affedip sadaka ediyorum. Ve Resulullah sabah olduğunda Resulullah dedi ki gece o izzetini sadaka olarak veren kimdi? Kimse kalkmadı. 2-3 kere deyince o kendisi kalktı. Bunun Resulullah dedi ki müjdeler olsun. Canım alnında olan adına yemin olsun ki sen sadakalar kabul edilenlerdensin. Allah-u Teala bakın kalpleri, niyetleri bilir. Ve onun niyetine göre onun sadakasını kabul etti.
Ve Allah'ın Resulü haber verdi. Kadınlar da geride kalmamışlardı. Onlar da bu savaş için kendi altınlarını, takılarını verdiler. Diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir sahabe diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evinde ben bir çarşaf gördüm. Onun üstünde bir sürü takılar vardı ve bunlar hepsi Müslüman kadınlar vermişlerdi o cihada katılmalar için. İşte bu muhlisların durumuydu, ihlasların. Diğer tarafta münafıklarda çok şer yaymaktadırlar ve onların son entrikalarını kurmak istiyorlardı, oyunlarını oynamak istiyorlardı. Ve düşünüyorlardı ki Müslümanlar Suriye'ye doğru çıktıklarında mutlaka Müslümanlar oraya gidecek ve Resulullah da yolda haşa öldürülür ve geri gelemeyecektir Medine. Ve ayrıca Müslümanların en az Müslümanın çıkmasını istiyorlardı. Onun için onlar o günlerin zorluklarını da çok abartı bir şekilde takdim ettiler Müslümanların önüne. Bu Müslümanların motivasyonu kırmak için. Mesela çok sıcaktır, yol çok uzundur, olanakları hiç denecek kadar azdır. Ve burada da işte olgunlaşmış meyveler vardır. Gidilirse bu meyveleri kim toplayacak? Sonra diyorlardı ki siz bilmiyorsunuz ki sizin gidip savaşacağınız ordusu tanımazsınız. Onlar çok savaşçıdırlar, çok tecrübeli savaşçıdırlar onlar. İşte sizleri biz hepiniz görüyoruz. Onların elinde ölürseniz veya ellerinde esir olarak düşersiniz. Müminler onların propagandalarından hiç etkilenmediler ama bazı zayıf iman olanlar savaşa gitmeyip özür de bulunmaya başladılar. Bunların çoğu gerçek münafıktı. Allah-u Teala Kur'an'da farayal muhallafuna bimmak'adihim khilafe Resulullah kâreven yücahidu bi emvalihim ve anfusihim fi sabilillahi ve kâlu la tenfiru fil arri kul naru cehenneme aşeddu harra lav kânu yefkahun فَلْيَذَّقُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Cihatta geri kalmış olan münafıklar geride oturmakla çok mutludurlar. Sevinçliler ve Allah yolunda cihaddan hiç hoşlanmazlar ve diyorlar ki bu kadar sıcakta çıkmayın. Söyle onlara ki cehennem ateşi bundan daha çok kızgındır. İşte bu tavırda dolayı çok ağlasınlar ve çok az gülsünler. İşte bu kişiler Peygamber Efendimiz'e gelip uzurlarını bildiriyorlardı cihada gitmemek için ve Resulullah ona izin istiyorlardı. Peygamber Efendimiz onlara izin veriyordu. 80'den daha fazla kişi bu şekilde izin istedi. Abdullah bin Ubey'nin yandaşları dışındaydı bu münafıklar. Allah-u Teala münafıkların bu sırlarını ortaya koydu ve Allah Teala çıkardı ve dedi ki bu onların iman zaafından dolayıdır. Kur'an'da bu onlarla ilgili ayetler nazil oldu ve herkese tembihlendi ki imam tarafından bir
iş için seslenildiğinde ilerleyeceksiniz. Lebbek diyeceksiniz. Hazırlık yapacaksınız. Allah Teala buyuruyor ki لَوْ كَانَ أَرْضًا قَرِيبًا وَسَحْفَرًا قَاصِدًا لَاتَّبَعُوكَ وَلَكِنْ بَعُدَ عَلَيْهِمُ الشُّقُّ فَسَيَحْلِفُونَ بِاللَّهِ لَوِ اسْتَطَعْنَا لَخَرَجْنَا مَعَكَ يُهْلِكُونَ أَنفُسَهُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ عَفَا اللَّهُ عَنْكَ لِمَا أَذِنْتَ لَهُمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكَ الَّذِينَ صَدَقُوا لَا يَسْتَأْذِنُكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَيُجَاهِدُونَ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنفُسِهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَّقِينَ إِنَّمَا يَسْتَأْذِنُكَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَارْتَابَتْ قُلُوبُهُمْ فَهُمْ فِي رَيْبِهِمْ يَتَرَدَّدُونَ وَلَوْ أَرَادُوا الْخُرُوجَ لَأَعَدُّوا لَهُ عُدَّةً وَلَكِنْ كَرِهَ اللَّهُ بِعَاثَهُمْ وَثَبَّتَهُمْ وَقِيلَ اقْعُدُوا مَعَ الْقَاعِدِينَ لَوْ خَرَجُوا فِيكُمْ مَا زَادُوكُمْ إِلَّا خَبَالًا وَلَأَوْضَعُوا خِلَالَكُمْ يَبْغُونَكُمُ الْفِتْنَةَ وَفِيكُمْ سَمَّاعُونَ لَهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ لَقَدِ ابْتَغَوُا الْفِتْنَةَ مِنْ قَبْلُ وَقَلَّبُوا لَكَ الْأُمُورَ حَتَّى جَاءَ الْحَقُّ وَظَهَرَ أَمْرُ اللَّهِ وَهُمْ كَارِهُونَ Eğer yakın olsaydı bu yol mutlak seni arkasından yürürlerdi. Ancak muşakkat, zorluk onlara ağır geldi ve onlar kendilerini helak ettiler. Allah biliyor bunu. Onlar kesinlikle yalan söylerler. Allah seni affeylesin. Sen neden onlara izin verdin? Sen doğru ve yalan söylenene bilene kadar onlara niye izin verdin? Allah ve ahirete iman edenler hiçbir zaman onun yoluna çıkmak için can geri kalmazlar. İşte bu insanların kalpleri tereddüt içindedir. Eğer onlar cihada gitmek için niyetleri olsaydı mutlaka bunun için hazırlık yaparlardı. Allah onların çıkmalarını hiç hoşlanmadı. Onun için dedi ki siz oturduğunuz yerde oturun. Eğer onlar cihad için çıksalardı bir düzensizlik çıkarmaktan başka bir şey çıkarmazlardı ve fitne istiyorlardı. Sizin fitne isterlerdi. Ve sizin aranızdan onlar tarafından sizi çok iyi böyle yani kötü niyetle çok iyi dinlemek isteyenler var. Onları hiç istemediği zaman da hak geldi ve Allah'a kararını verdi. İşte Allah-u Teala böyle onların durumunu ortaya koydu. Allah-u Teala diyor ki sen bunların yalan uzurlarını kabul ettin ama sen eğer söylemeseydin bunları durumu ortaya çıkardı. Savaşa hiç gitmeyeceklerdi.
Ama bunların gitmemeleri de iyi oldu. Çünkü eğer bunlar seninle gitselerdi savaş esnasında onların yaptıkları Müslümanlara zarar verecekti. Ve münafıkların istediği gibi sonuçlar ortaya çıkmadı. Diyor ki ben geçen Cuma hutbesinde Rabba'daki Mehdi Mescidin camimize teröristin saldırından bahsetmiştim. Onlardaki yaralı gençler huddam var. Onlar için dua edin. Allah onlara her türlü kötülükten korusun. Çünkü bazen çok ileride de böyle sonuçlar, olumsuz sonuçlar ortaya çıkar, etkiler ortaya çıkabilir. Uç huddamın durumu hala onlar hastanedeler. Çok daha çok yaralandılar. Diğer 5 evlerine gönderildi ama hiç ilaçlar onların da iyileşmeleri, yaraların iyileşmeleri bir zaman alacaktır. Allah-u Teala her şerden, her yerde cemaati korusun. Ben cemaata bugün bir cenazeyi de kıldıracağım. Gıyabi cenazeyi. Saim Ali Nena Bey Marshall Island'dandı. Geçenlerde 83 senesinde Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde vefat etti. İlk defa bu zat adı Cibrail Said merhum Murabbi vasıtasıyla tanıdı. Bu 80 senelerindeki olaydır bu. Bu İslam Ahmediyeti kabul etti. Çok muhalefetle karşılaştı ama büyük sebat gösterdi. Bir milletvekili İslam'ı işte terör dindir dedi. Bunu da bu yerel gazeteye vasıtasıyla bu onlarla bir mesaj gönderdi ki biz Ahmedi Müslümanız ve Ahmedi İslam'ın terörizm hiçbir ilgisi yok. O çok etkileyici bir insandı kendi toplumunda. Felahuddin Şems Bey Naib Emir'dir Amerika'nın, o şöyle diyor. Ben 5 sene tak o adalarda ben çalıştım. Amerika'ya sorumlu bu adadan. İlk başında 4-5 Ahmedi var sadece aile burada ve Hafız Cibrail Said ile bu Ahmedi olmuşlardı. Onun vesileyle cemaat daha kendini kaydettirmemişti. Hafız Bey'in çabalarla elhamdülillah cemaat orada kaydedildi. Orada hiç murabbi yoktu uzun sene kadar. Merhum işte o cemaati sahiplendi. Tebliğ cemaatin ismini hep her zaman cemaat için her zaman çalıştı ve her zaman cemaat merkezden gidenler çok yardımcı olurdu. Hep 10 saftaydı bu hizmet etmekte. Orada cemaatin kuruluşunda bu orada cemaatin kuruluşunda büyük vesile oldu. Çok oradaki yeni Ahmediler bunun vesilesi oldu. Ve orada sadr cemaat olarak da çalıştı. Orada böyle bir tebliğ evi kurmak için de bu yardımcı oldu merhum. Aynı başka bir Kiribati da onun yardımıyla başka bir tebliğ merkezi kuruldu.
Ben diyor birkaç bu adama merhuma sordum. Nasıl olur da hangi iyiliğinden dolayı? Ki uç adada cemaat senin eline kuruldu. O büyük bir tevazu için dedi ki bu ben bir şey ve hiçim. Bu hep Allah'ın lütfuyla oldu. Oradaki murabbi şöyle yazıyor. Çok muhalefet olmasına rağmen imandan hiç taviz vermedi. Bunun eşi de bunun eşi de kendi bir arazi verdi. Orada da bir tebliğ merkezi kuruldu. Kendisi şöyle anlatıyor nasıl Ahmedi oldu, İslam'ı nasıl kabul etti. Diyor ki 1987 senede Maryland Island Neri kadının ismidir. Biz odamızın dışına çıkarken uzun boylu bir Afrikalı gördüm. Selam verdim. Merhaba dedik. O da merhaba dedi. O işte tanıştınca onun Hafız Cibrail Seyyid olduğunu anladık murabbi. Görüştük. İlişkiler ilerledi. O İslam anlattı. Bibel'den, kutsal kitaptan Hazreti İsa'nın sonra bir peygamber geleceğini anlattı. Diyor ki ben şaşırdım ki acaba bir değil birçok ayette öyle bir şey vardı. Yeni ayette de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öyle sözleri vardı. Ben gideceğim ki başka birisi gelsin vesaire. Bu referansa ben hiç duymamıştım ama Hafız Bey bana çok ayrıntılı bir şekilde bu ayetleri anlattı. Allah-u Teala bana hidayet verdi, İslam'a yöneldim ve İslam'ı kabul ettim. Bu esnada devlet bunu öğrenince devlet yetkili dediler ki biz bu bölgelerde adalarımızda İslam'ın yayılmasına hiç izin vermeyeceğiz. Ben bunu Hafız Cibrail Seyyid'e anlattım. O dedi ki sen hiç düşünme Allah-u Teala bütün kapılar kendisi açacaktır. Sonra Allah-u Teala öyle kapılar açtı ki bir kişi devlet dairesinden geldi yani savcılık devlet savcı dairesinden geldi ve dedi ki cemaatinize kaydı kabul edildi. Ve diyor ki ben zaman içerisinde anladım ki Ahmediyet herkesten farklıdır ve ben bununla bir gurur duydum. Her zaman benim içinde bir ses vardı ki ben Ahmedi Müslümanım elhamdülillah. 20 sene buraya bir murabbi gelmedi ve ben bundan da çok endişeliydim ve huzura yazdık halifeyi ve elhamdülillah 2004 bana geldik birisi geliyor onu siz oradan havalandan onu karşıla. Ben oraya gittim. Bir kişi oradan güler yüzlü bir kişi dışarı çıktı. İsmimi sordu. Ve ismini sordu. Ben ismini söyledim. O dedi ben İnamullah Kevser murabbiydi ve biz böyle kardeşler gibi olduk. Fark yerlerle biz yolculuk yaptık. Bir hafta boyunca. Biz ayrıldığımızda sanki bu İslam kardeşliği sanki uzun zamandır birbirini tanışıyormuş olduk. İslam kabul ettikten sonra benim kalbim itminana kavuştu. Namaz bana lezzet verdi. Benim hanım da benim bu büyük değişikliğimi farkına vardı. Ben ne zaman bir ihtiyacım olursa
Rabbimden istediğim ve Allah bana verdiği ve her zaman Allah'ın bu desteğini gördüm. Onun torunu var Julia, o diyor ki çok ihlaslı Müslümandı. İmanından gücünü alırdı. Zamanını genel ibadetle geçirirdi ve Kur'an'ı mutlak tilavet ederdi. Farklı Müslüman İslami kitaptan okurdu ve biz onu hep böyle tefekkür halinde görürdük. Allah Teala onu mağfiret eylesin ve onun ailesinde Ahmedi olmayanlara da Ahmediyeti nasip etsin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.